Tras. Na. Tras pa. Tras pa karong maubos. Atras palagi. Ad out, bakhan. Tras. Na. Tras. Sujud na eh. Tigduwa man, dua po sa gapon po. Tras. Kasi gamila ng duha gani haday. Ha? Okay, kay hinay ra ng bula. Di siya mag-expect na makasuko si Janice na baseline na iman. Strong man siya no. Nice. Gusto na. Very good. Hello, Gria. Shot. Shot, shot, shot. Ayaw, boys. Habog lagi. Wata lagi. Kana. Nah. Magnanagi kay suki, Trek. Ay, ay. Pahuwatan ang bulaw, maubos lalab niya. Pagka ng purhana ba, dry ba? Sila na magagawa. Media. Kay mo sirit mo na yung bula. Ug ubos ni mo kwaon. Na. Kitay na. Dagan. Ay patay. Pastilan. Forehand. Remo. Atras. Atras pa gid. Atras pa. Patrek. Trek gid. Na agoday. Habog mangodang bula, mura na kagasmas. Huwata lagi sa ubos. Kana mura kagabuli lagi nila ni kuan ba? Bis kay nakamao na ka. Magdali mong ka. Kata sa boss. Gamay na. Napaday gyapon? Gamay na lang. Prasa unan lang kayo. Katunga na nabilin. Na ana man pud ring dapit ring buoy aw buoy god. Ocean blue asa to? Blue ocean. Lolo. Kuha gyapon. Pikas pud. Puro man ka palak-palak og agi ning dool. Trust. Tablan silang mamanit ano. Dai.
Trek. Try ba? Hindi po to. Try ba na? Basta tanawan ng bulan mo basta ubos na makwaon, di ba? Dudu. Ana. Ang problema lang yung dito. Late ka po na maabot. Atras. Na. Lulululu. Dool. Atras. Na. Dool. Lulululu. Ato na pud pikas. Pikas pud. Iya. Iringa ka diha ni ubra po kag imo. Dul. Magka-pingpong, oy. Na, patay. Dul. Lamig ka pag sumaso ng Kusga. turn, hindi patry na. Kusga. Eh, ginaya kay... Pitch. Puria doble. Atras. Ay lagi. Gikus. Pero ka magkara-break. Ano gusto ka mula rin, Jo? Ha? Out. Wala mo, Tres. Oh. May gidaron. Habog lagi agbo.